ការញ៉ាំអាហារ delivery គឺងាយស្រួលនៅពេលអ្នកនៅផ្ទះតើមានអ្វីកើតឡើងនៅពេលអ្នកចេញក្រៅហើយអ្នកត្រូវញ៉ាំតែអាហារ delivery Sing it, hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mama, gonna be alright. Dry those eyes. Look in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. We coming home tonight. លោកសាគ្នាខ្ញុំ Jasmine យ៉ាស្នេហ៍គ្នាចង់ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូមួយគឺ eating delivery food for day ណាគ្នាចឹងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើញ៉ាំអាហារ delivery ពេញញ៉ាយមានន័យថាខ្ញុំអាចញ៉ាំអាហារនៅផ្ទះឬមួយក៏នៅហាងបាទ yes I'm going to Sraqalo yes ណែចឹងខ្ញុំឲ្យខាត់ពេលយូ let's get into the video Good morning ដល់គ្នាចឹងឥឡូវនេះគឺម៉ោង 9 កន្លះហើយខ្ញុំរៀនអនឡាញចាប់1ម៉ោងហើយលើពេលរៀនខ្ញុំឡើងទៅភាសាអីគឺខ្ញុំអត់តញ៉ាំកាហ្វេលើខ្ញុំ order កាហ្វេញ៉ាំទៅដល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំត្រូវញ៉ាំតែអាហារ delivery បាទ Coffee is my boyfriend order បាននៅទៅងាយស្រួល order ខ្លាំងមែនតើ on the way ដល់មកចូលរៀននេះចឹងឡើងចាំធូបកាហ្វេមកតាមតែ delivery អាឡូជំរាបសួរចា Following a feeling, got no reason I should show up here tonight. And I'm hoping for a signal, but I settle for your body in my mind. Coffee is my boyfriend. All I wanna be, all I ever wanna be, yeah, is somebody to you. Okay, គ្នាចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំបានកាហ្វេរបស់ខ្ញុំមកនិយាយទៅអាហារពេលព្រឹកខ្ញុំញ៉ាំតែកាហ្វេប្រហែលណានិយាយមកបើអត់មានកាហ្វេទេខ្ញុំងាប់មកតែនេះកុំធ្វើតាមខ្ញុំហើយញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកគាត់តែចាស់ស្មីតជើកុំធ្វើតាមខ្ញុំគ្នាចឹងឡើយនេះគឺម៉ោង 2:10 កន្លះហើយដល់គ្នាទៅគឺដល់ម៉ោងដែលយើងត្រូវញ៉ាំអាហារពេលថ្ងៃឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងតែចង់ញ៉ាំរបៀបជា burger so ខ្ញុំនឹងទៅ order burger ញ៉ាំចឹងឡើយនេះខ្ញុំក៏មក burger ពីខាង Food Panda យីទៅគឺ clean ខាងមែនតើហ្មងចឹងចង់និយាយពី promotion របស់ខាង Food Panda ទីចឹងថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃសុក្រអ្នកនរទទួលបានកាប់ចុះតម្លៃរហូតដល់ 30% ហើយ free delivery ទៀតហើយចំណែកឯនៅចុងសប្តាហ៍គឺថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យអ្នកនរទទួលបានកាប់ចុះតម្លៃរហូតដល់ 50% ហើយ free delivery ទៀតអ្នកគ្នាហើយសម្រាប់late night discount គឺមានរហូតដល់ 50% so រងចាំអីទៀត Oh my god មហាជា10នាទីចាំដល់10នាទីដល់គ្នាខមមកI got this feeling out before the sun gets high. We're watching the stars get put to bed, just passing time. You and I, but I tell myself stop, wait a minute. I always catch feelings too fast, but I mean it this time. I think you should stay for a while, 'cause you're driving me wild. នេះគឺ unboxing time, eating time. แล้วคืออันบอกที่เอาโหกันยังโย่โอ้เยี่ยมหรอเขาเยี่ยมมากเลยอ่ะกลับมาโจทย์เลย Oh god nó đào ồn một lần kia and then ខ្ញុំ ចូលមកអលឿនញ៉ាំដលងខ្ញុំមិនថាទៅបាយណាមាននេះ
គ្នាចឹងឡើយខ្ញុំញ៉ាំអីហើយ I don't យើ wanna ឡើយ let ខ្ញុំ you ទៅ down. ជីកង់ It's មួយ the មិត្តភក្ only តិខ្ញុំ thing I think about every morning. You know my life. You stay even when you wanna walk away. អ្នកគ្នាគាត់ថាជាដាច់ខ្យល់ហើយខ្ញុំจะដាច់ខ្យល់ហើយ Get Go by. We Let's can go, learn to love everyone. what we have. I don't wanna let you down. គ្នាចឹងឡើយខ្ញុំហត់ថាមិនតែលេងកូកាតោះតោះខ្ញុំទៅខ្ញុំញ៉ាំមួយកាអូដល់កូកានេះណាអត់តែយើងទៅទិញបាសចាស្ទីកាទៅអ្នកគ្នាចឹងឥឡូវនេះបងអាក្រក់ជាមួយនឹងមិត្តអាប្រៃបានរៀបគម្រោងការគ្នាទៅទិញកូកាផឹកហើយអ្នកគ្នាខ្ញុំផឹកមិនបានសូយមានគម្រោងការមួយដូចគ្នាគឺខ្ញុំកំងកូកាតាម app yes okay man ta dân coca ơi miệng coca cái nha Where should we run to? We got the world in our hands and we're ready to play. They say we're wasted, but how can we waste it if we're loving every day? Okay, I got the keys to the universe, so stay with me. Cause I got the keys, babe. Don't wanna wake up one day wishing that we'd done more. I wanna live fast, never look back, that's what we're here for. Don't wanna wake up one day. Cause we'll be no អូខេអ្នកគ្នាចឹងសម្រាប់អ្នកដែលអត់ទាន់ download Food Panda ទេអ្នកគ្នាអាច download បានហ្នឹងហើយអ្នកគ្នាចឹង use code Jasmine នឹងទទួលបាន$3 off ហ្មងចឹង yes complete use code Jasmine ទាំងអស់គ្នាអស់ហើយមាន voucher ដែរអ្នកគ្នាចឹងមកអ្នកគ្នាចង់បាន voucher ខ្ញុំគឺ Jasmine use code Jasmine really yeah you found it you found it following a feeling got no reason I should show up here tonight All I wanna be, all I ever wanna be, yeah, yeah, is somebody to you. All I wanna be. ខ្ញុំចង់និយាយថាឥឡូវខ្ញុំ spoil តិចចោះគឺខ្ញុំធ្វើ eating delivery food for day ហើយឥឡូវនេះខ្ញុំនៅបនឈនតែខ្ញុំត្រូវចេញក្រៅ and then ស្រីគាត់ទៅខលចង់ Jasmine អ្នក delivery food ខ្ញុំនៅក្រោយខ្ញុំ Oh my god wow គាត់មើលចាំយកបានទៅគាត់មើលទៅឃើញនៅក្នុងទីពុកបាយតើខ្ញុំនៅនេះខ្ញុំនៅទីខេ បងនៅទីខេដែរ ចា បងនៅទីខេដែរមែន ចាទៅម្ដងមើលឥឡូវចាំបងជួយដឹកមកខ្ញុំមុខនេះក៏បានដែរបង បងដើរទៅមុខហើយខ្ញុំចាំណា ចានៅកន្លែងសទីខេហ្មងបង បាទចាំបងអូ spinning whispering like that I'm the one you needed touch me like I never even felt this feeling baby I wish you were mine oh I don't know why started as a fantasy but I found it so hard to push it down All I wanna be, all I ever wanna be, yeah, yeah, is somebody to. I don't wanna let you down. It's the only thing I think about every morning. You know my life ain't figured out. But I promise if you stick around it'll never get boring. We'll spend nights, cheap red wine. Look at flats even though we can't afford them. I don't wanna let you down. I don't wanna lose you now. Will you stay even when you wanna walk away? When times get bad, we can learn to love what we have. I don't wanna let you down.
អូខេអ្នកគ្នាចាំវីដេអូខ្ញុំញ៉ៃនៅមានតែប៉ុណ្្នឹងទេបងអ្នកចូលចិត្តសូមជួយ like និង subscribe ខ្ញុំផង yes bye bye